Szanowni Państwo, można powiedzieć, że ten tegoroczny motyw przewodni koronacji, tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski jest dość symboliczny nie tylko dla narodowców, jak się okazuje. W ostatnim czasie pani minister Hennig-Kloska w jednym z wywiadów powiedziała, że ona za Bolesławem Chrobrym to murem stoi. Następnie dowiedzieliśmy się od premiera Donalda Tuska, że będziemy mieli 1000 inwestycji na 1000 lat Bolesława Chrobrego. Szkoda, że te inwestycje, jak się szybko okazało, to jakieś 5 milionów złotych, 5 milionów dolarów na rozwój branży AI w Polsce z korporacji Google. No jeżeli takie inwestycje mają być na tysiąclecie koronacji Chrobrego, no to myślę, że Bolesław Chrobry w grobie się przewraca. Natomiast, szanowni państwo, mówiąc już całkiem serio, możemy tylko oczekiwać, aż w tym szaleństwie kampanijnym Rafał Trzaskowski, wpisując się w nasze postulaty, przypnie sobie mieczyk Chrobrego, żeby przypodobać się środowiskom narodowym i patriotycznym. Natomiast co jest głównym celem tegorocznej edycji Kocham Polskę? Bolesław Chrobry to postać historyczna, to postać wielka dla naszego narodu, natomiast wbrew pozorom to nie jest tylko odległa i zamierzchła historia. Myśl piastowska, piastowska myśl polityczna niosła i niesie bardzo wiele istotnych refleksji na temat polskiej państwowości. Chociażby należy przyjrzeć się temu, jak Piastowie balansowali pomiędzy światem wschodu, a pomiędzy światem zachodu, nie dając się podporządkować. Więc to pierwszy punkt, który wynika z tego dziedzictwa Bolesława Chrobrego, to po pierwsze suwerenna i podmiotowa polityka. Nie bądźmy przedmiotem stosunków międzynarodowych, tylko starajmy się, tak jak Piastowie, być podmiotem. Druga kwestia to modernizacja i rozwój, mądry rozwój. Zwróćmy uwagę, że przyjęcie chrztu przez Mieszka, a następnie modernizowanie państwa przez Bolesława Chrobrego nie było wtedy czymś konserwatywnym i czymś oczywistym. To była prawdziwa rewolucja w tamtym czasie. To, co zrobił Mieszko, przechodząc ze świata pogan do świata chrześcijańskiego, umożliwiło nowy rozdział w historii Polski. Nowy sposób prowadzenia polityki zagranicznej i nowe możliwości do zawierania sojuszy. Oprócz tego zwróćmy uwagę, jak Piastowie rozwijali politykę wewnętrzną. Drużyna mieszkowa, później drużyna książęca, to była armia składająca się z obywateli, którzy byli powołani do służby. Można powiedzieć, że to taka protonowoczesna armia europejska. I moim zdaniem to kolejny azymut dla naszego państwa dziś. Powinniśmy rozwijać nasze państwo wewnętrznie, ale również wymagać od naszych obywateli przygotowania na najgorsze. To również nauka, która wynika z dziedzictwa Piastów. Natomiast nie jesteśmy, można powiedzieć, nie stawiamy pierwszych kroków w odszukiwaniu tego dziedzictwa Piastów. Przecież to narodowcy w XIX wieku zaczynali mówić o tym, jak istotne dla Polski są nie tylko Kresy Wschodnie, ale również Kresy Zachodnie. Jak ważne dla Polski jest Szczecin, Opole, Wielkopolska, Pomorze Gdańskie. To wszystko zbierali w pierwszej kolejności pod koniec XIX wieku narodowcy, między innymi Jan Ludwik Popławski, który był jednym z twórców tak zwanej idei zachodniej, czyli naturalnego rozwinięcia piastowskiej myśli politycznej. I dziś, szanowni państwo, stajemy przed wieloma skomplikowanymi wyborami. Widzimy, co się dzieje na arenie międzynarodowej. Widzimy, jak bardzo potrzebujemy silnego przywództwa, jak bardzo potrzebujemy mądrej polityki zagranicznej. I z tego miejsca chcielibyśmy tym naszym motywem przewodnim zachęcić polskich polityków, a przede wszystkim polski rząd do tego, żeby dziedzictwo Piastów traktować na serio, a nie, delikatnie rzecz ujmując, nie chcemy, żeby politycy wycierali sobie tym buzię, tak? Bo na ten moment tak właśnie to wygląda. Można zapytać przewrotnie i można temat drążyć dalej, skoro polityką Platformy Obywatelskiej czy obecnego rządu tak zależy na dziedzictwie Chrobrego, to gdzie są należyte obchody, które mają uczcić tysiąclecie pierwszego króla Polski? Słyszeli coś państwo na ten temat? Ja niestety nie. Dlatego w związku z tym, kiedy państwo skapitulowało w kontekście obchodów tak istotnej rocznicy, obchodów, które powinny być związane z wielkimi inwestycjami, z wielkimi wydarzeniami, koncertami, wydarzeniami kulturalnymi. Kiedy państwo skapitulowało, my, jako Młodzież Wszechpolska, swoimi skromnymi środkami podejmujemy rękawice i postaramy się w tym roku uczcić tak, jak najlepiej potrafimy, tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. W związku z tym w Młodzieży Wszechpolskiej rok 2025 będzie rokiem, tak zwanym rokiem piastowskim, poświęconym refleksji na temat dziedzictwa Piastów,
ale również z tego miejsca chciałbym zapowiedzieć kolejną inicjatywę, która ma uświetnić ten rok. Będzie to pielgrzymka Kościoła Walczącego z Ostrowa Lednickiego, czyli z miejsca chrztu Polski, do Gniezna, gdzie prawdopodobnie Bolesław Chrobry był koronowany na pierwszego króla Polski. Pielgrzymka odbędzie się 24 maja, będzie pielgrzymką pieszą, przejdziemy 16 km z Ostrowa Lednickiego do Gniezna i już z tego miejsca bardzo serdecznie Państwa zapraszam na to wydarzenie. To bardzo istotne, żeby właśnie w taki sposób upamiętniać to prawdziwe dziedzictwo piastowskie, prawdziwe dziedzictwo Chrobrego. Także, szanowni Państwo, jeszcze raz 24 maja serdecznie każdego z Państwa zapraszam. Mam nadzieję, że zobaczymy się w bardzo licznym gronie. Serdecznie dziękuję.